So hello everyone, welcome back to my channel. So pini abangke neli nanglitum aphan long vlog si nangvanpipo, ding-o vlogs. Pini nelitum konane hong an kebarji pu, lasi video abang kecheng an pen ke nangthan ponpelo, kalite video kelang abang interest avedetpo. So non abangke neli hong kebarji aphan osomar atum aphan pe ri kethik piji pu. Athe osomar atum pen hong barlo pulote pe ri extra kepon ke kenangsot mati di. Komantu tong kapaterji ne lapen ahi aphe nonke chevar thekthelang mati di, bihek hak lang, amatsi neli Huggies lahai ta ponlo, tiffin lahai ta ponpilo, choi ta extra kaprek ponpilo lapen kaprek kaprek ape ta ponpilo hedi, extra ape. So non nelitum lahai si chengvai chailo, kopi pisi ponpi nangji ma pu hedi. Ajak ding-o si kedamji mati di, amatsi basically pakni pakthom ba hedi, son extra pe ponpilo. Tertedet te tertedetlo hedi, by chance paterdet nangpi alo. Amatsi extra pakni pakthom bak ponpilo hedi. Lapen ako Huggies ta ponpi thulo. Akleng abangke Huggies use-elo. Huggies use-elo, seta kebi abangke Huggies use lang mati di. Amatsi laphan pakthom bak ponpilo hedi. Pen ne do-an ape ta ladak bag alongsi thap-et pulo. Lapen osomar pen hong kedamlo pulote bag ke di atilup atilup ke doveklo. Athe ponpedetlo pulote bo pen van nangji pulo le laho vanvedet le pu lason ining dorik titi mati di, amatsi bag pen pon-etlo sop ta. Lapen kecho ahormu ta hem pensi ponpi-etlo. Bojar along along dukan along vurvelo pi-etlo hedi, lasi hem pensi si kedamtang kecho ahormu an ta pu thap pon-etlo hedi. Lapen neli tovar suding ke neli video nangkori-redetlo, osomar amek jangklim hedi, latum aphan karbak ma video nangkori-redetlo. Non adim an nangkele ansi neli video abang asapso clip kori ponlang pulo, lasi nanglitum aphan cheshare pon-iklo, nanglitum dak pen kecheng pen kejut an video nanglangdun-iknon. Pini ke neli Sunday vlog si nanglitum aphan vanpi. Sunday arni nelitum konatsi kedam ma hedi. Lapen nelitum laso adim kevangve ningkan pho throk dolo. Lapen la ningkan pho throk angbong si lang-iknon, lapu anta dukan ta do-ik laplo. Aphrang ke lahai along ke dukan avelang, komre lang. Bonsita non ke do-etlo. Lapen lang-iknon, ladak ili Karbi atum ta dali, kaprek kaprek ajati atum ta do-o kevang hedi. Lapen non lahai arai rai dukan along anta nelitum pima keponji hedi, la arlo mondir along keponji ahormu an ladak dukan along pensi nangpon-et nangpo. So neli nangthan-ikpo nelitum konat adim si kevang ma. Nanglitum ta chini-iklo, pangthekthek-iklo, bonsita neli engho pen nangthan-ikpo, nelitum ma Deopani mondir along si kevang. Vangji vangji pupo apor chetontedet titi, vangthekthedet titi. Lasi pini abangke finally apor che-ulai si kadokave hem isi nelitum ladak ma Deopani mondir along kevang-iklo. La bang bang alam pen chethan than mati di, ma ki bulawa aya hai hedi. So lasonlo, Arnam ta pini abangke nelitum aphan vang-oi pu nangkepulo pon hedi, amatsi nelitum ta apor che-ulai longchitlo, anke vang longchitlo. Lapen lang-iknon, adang kethe hedi. Aphrang ningkan pho throk aphrang ke lason kalilang adim hedi, non abangke langmepiklo. Netum abangke arlo nanglutbomlo mondir arlo, hini abangke hadak puja ahormu lahai namlang pi-etlo hedi, lasi netum abangke vangbomlo. Lapen lapu ke mondir gate hedi, back side abanglo. Lapen ladak arvi ar-e nathu ta kejui adim do hedi, bonsita nelitum dam-ik-edetlo. Bhir pik an la kejui adim ke batdetlo hedi, kechepek anta chepet bor-i. La-iknon monit ke-ong hedi, hupan ta dopiklo. Amatsi dak pukhuri lahai ta do, bonsita nelitum dam-ik-edetlo hapan ta. Lapen sandal lahai ta hedi arlo chepon longle, daksi chephlok ang-en nangji. Athe mondir along pinang mati di, lasi nelitum ladaksi sandal, juta, pipima chevan hedi daksi chebikang-etpo. Lapen angkur pen aphu abangke kechengsi vangdetlo hedi, ke gari pen suntuk pen direct dak vangphitlo. Lake angkur pen aphu lo. Lake sir pen ne, lapen sir Dihun ke cameraman. Pen aphi abang ta non puja ahormu vanbomlo. Lapen apo abangke ako gari kebidam hedi, dak mat bilongle gari heloving adim si bidam nang mati di, lasi vangvereklo labangke. Lapen ladak lang-iktha. Kopilo ladak chebor phrong chini ma, ladak ke ari keng chingroi rintilo, kadokave ta. Lapen sir aphan ari keng chingroi noi pulo mati di, lake lang aphansi phere ronglo, arleng ke-ong ong mati di. Lason arleng ke-ong along ke ponpepin lang, non helang, amatsi lake phere ronglo. Lasi akeng abangke asap sap lang si pu arsi phruilo hedi. Lapen la inoi ladak pen ke di, ekdom mela kedo ason Sunday arni lo mati di, kadokave ta office, school, lahai kave arni lo, amatsi arleng ke-ong thu ke kalanglo. Line kepati nang hedi kam kethelo. Karbi ta dolo, Ahom ta dolo, Bengali, Bihari, kadokave jati, kaprek kaprek ajati atum ta do-olo ladak. Lapen nelitum lapu puja abangke kori tang-etlo, dak ke neli video shoot kori redetlo, athe bihirpik lang inoi nanglitum ta. Lapen ladak hedi biya nangchepati atum ta do, ladaksi biya nangkori atum ta do. Lapen ladak abangke narikol kepanghang adim lo. Aphrang kison kali narikol panghang he hedi, kaprek bang atumsi keleplep, dak pujari atumsi hedi. Non abangke dak narikol emena si kepanghang nanglo, si harlong alongsi hedi. Lapen lapu anatthu abangke bati kekai nangji angdeng athu abang lo. Aphrang ke ningkan pho throk aphrang alam abang lo hedi. Halaso ahut bati kekai nang ke la thengpi arong arum bethe betha si kekai nang mati di. So non abangke la elongvet si bivetlo, bati, saki kekai, dhup kekai lahai hedi. Mesenlo elongvet adim si bi-etlo mati di. La inut arleng ke-ong hedi, bati kekai dun nangji adim anta hedi chelong thektherik anlo. Ke-ong ong monit hedi. Laso mondir dak Deopani Ma mondir ke nelitum ha bihek pen ta nelitum vang-o ladak ke. Non neli ladak nangdunjui aphi ta neli ta nelitum ta dak vang-o. Lasi ne nangdun-et aphi pen ladak batai hini lo ne kevang. Lapen non finally adim abang longdunchitlo, bati kekai adim hedi. Lapen non hini abang kaitanglo, non abangke neli abang saki chekai thulang pulo. Lapen non ne kaitang-et aphi ako sardun anta nangta bati chekai non to pulo, sardun anta dhup bati lahai pachekai toilo. Lapen bati lahai kaitang-et aphi neli hini pen osomar atum aphan photo click lang pulo hedi. La-an anta apor chelongle mane anuttin ta phone ot krailo, chehelatpitlo, photo checlick apor anta ave jo la inut, chehelatpit patlo. Bonsita ek copy dui copy ke tulilo hedi hinitum aphan ta. Lapen dhup lahai kaitang-et aphi, bati lahai kaitang-et aphi, pamuk ke angkur atum aphan hang he, non abangke angkur aphan hanglo, aphu apo atum aphan an hanglo hedi. Lake apo aphan chetheklong long amat kacharbaklo. Narbak pu puta kroikre lake akeng si kedamji ta ho. Lapen angkur abangke bell kethengji pulok, bell kirilok labangke. Ser abangke bell pherepik, aki anta phere-o, lake ase kethe pherepik mati di, lake theng hai he. Seta hala akibi abangke ekdom bell si kethengji puloklo hala abangke. Labangke non abangke neli phi ta kok damji pu. Pima ning kehang ason anta neli dak si hangkangpo pulo. So neli non phi ta kok damlang. Pen dihun anta nang ta phi ta chekok kang oi oi pulo, la ta phi ta chekok kanglo. Lapen dak phi ta kok tang aphi masa ekopi bak photo chituli lang pulo. Bonsita la-ino asoi ave hedi, monit chehelat pit, bhir pik an mati di. So jene tene isi hini bak ke chituli longlo. Lapen non abangke hem kechevang thupo pulo, tang-etlo. Vangji vangji pu vang longchitlo. Ining arjang tang asonlo non abangke. Pen monit ke-ong lang-ik tha. La mondir along hedi lun rot kong ajoine along along neli ase pavedet pavedet nangkoklo. Athe copyright pu dokokpo mati di, amat voice record si kori nangronglo. Thedetlo, video abang ta kori nei pulo. Nanglitum ta neli asontin video si nangche-share pon, lasi la ta nangche-share ponpo pulo. Lapen ladak neli chainong aphan phinu kipi. Nangchohangdunlo lata, lasi kipilo phinu. Lapen non abangke nelitum dak sandal chetekang en, ingbu chori si chitinlo, ingbu ke ingbu bejo. Kehon abang dokok mati di. Lapen non abangke nelitum finally hem kachevang thulo. Lapen dak dukan along pen eson son ni hormu kevang asin pu kechenam ponji pu. Dihun anta nang kopima pon ni chopon noi pulo, lata chohum thekthedetlo, kopi tong pon noi ne ni pulo hedi. Sina ne abangke nang kopi hormu ma nangning kangsam pon noi pulo, ne thekthe alang abang ne pon thekthe pulo. So neli abangke la Ganesh murti asoji so si o. Asoji so cute so kali hedi, lasi ne ponlo. Amat serdihun abang ta oni ne ta lasonsi nangpondunji pulo. Lasi ponnon ente nang ta pulo, amatsi la Ganesh murti hini si kevanlo, alangphan isi ne isi lo. Lapen la angkur ente lahai gari lahai si kejong lok, lahai si kenamji puloklo, bonsita hem ta do-o, amatsi neli ta vanpi pedetlo. Lapen non abangke nelitum gari kebi adim an nanglelo. Si non abangke an chuan si kedam thupo pulo. So non finally nelitum hotel along nanglelo an chuji aphan. Lapen ser pen angkur aphan ke hem pensi an pen alu bhaji si vanpilo. Lasi latum abangke chobomlo. Ser abangke choche pulok, angkur abangke kecholoklo. Ladak kadokave ni lokhai hem asor ni kadokave ta an kangchir saidelo. Athe adap pen nelitum ajat ta nangchoche. Sa ke-er nangjun la-an chotlo. Non abangke kachonghong kachonghonglo, an nangvanpichilo jo. Si an chotang pen neli video shoot koridetlo, non kevang thulo, 1:31 lo jo apor lang-iknon. Lapen angkur abangke amek angjanglo, kacheparam so kali, aphi alongsi amek yang nangcharchak ding jola-ik tha. Pen ser abangke amek kejang pen kethur thule di, phursi hamlo pusi. Lasi asontin video ta neli nangliphan nangche-share pon-ik mati di, lasi pini laso video ta neli nangliphan nangche-share pon-ikpo pulo. Nanglitum jongsi neli video nangkelangdun, nangli ning nangdokdun pulote like, comment, subscribe and share nangkori pi-ik vek tha. Lapen vangvoi ahut tovar hedi sok lir sipsap kelang me, lasi neli nanglitum aphan asapso nangpaklang pon phrui pu. Inglong lang-ik tha. Lapen nanglitum jongsi neli video along akimi lang nangkelangdun pulote, please pen subscribe nangkori-ik vek tha. Lapen like pi-ik vek tha. Lapen nanglitum kadokave aphanta video kecheng pen kejut an nangkelangdun-ik apot choro-iklo. Lasi pini video abang daksi ington-ikpo. Ako mo next video komantu ma pithek hedi, nanglitum along notification vang-ikpo. Lasi mo next video le ako chetong thiklo nang ante. Kardom.